Tarraingt mar compráid le na tunta thar lór I amuigh na cinn de na áiteanna is fearr down chun a bheith ag marcaíocht tunna. Tá sé dóchreite tá mór an 6 tunta difriúil anseo, tá na daoine go deas tá an tírdhreacht álainn agus is brala mé mar tá sé ar tír féin. Oibriú mis mar dochtúir Shligigh Shligigh. San airge tá tú go thomláin tuisce san nádúir, tá an uisce go iontach mar leathas, mar fionnrogers, fuacht leis de cnábha, de corp, mar leis, mar dochtúir nó fiúháin just go ná duine agus tá mór an leis le haid de meon agus de aithne agus de crí. Bhím sa grá le haid daoine a bhíonn teachtasteach sa dochtúir agus baint as an tírdhreacht as an nádúir. Déití mé gur mágad ará le na histí mar spreag siad san mé isteach sa farraige ag is an óg. An unsprás is mó atá agam ná go cinnte má athair. Bhí sé sois má caras fearr má saoil agus is mór nuair a bhíonn an óg ag taispáin si cén chuí féidir leat spríomh agat san airge agus dul ag marcaíocht tunna, so bhán áthas orm go raibh mé ábailte sais fós suas leis an meon seo chun dul agus spríomh agat san uisce. In Atlantaigh fáim mór an rudaí tá sé dóchreinte go bhfuil sé ar leathanaigh san seo ar taobh cósta iarthar na hÉireann agus muid mar Oileán. Tá sé dóchreinte le haidh fionnrogh, cuacht, sa saoil agus fiú tam amuigh le haidh an saoil gnóthach a bhíonn sig beagnach gach duine sprí ag spástóireacht le a cóide agus fiú bháin suamhnas all duit féin. Bhí lá bra iontach agus tuisce má chur an lei, so tá mé ansása agus fuinneamh anois dul ag obair. Yeah, feicim mé siomh go luath.